linnameeskond alustab seda mängu koosseisus väravas numbril 21 Magnus Karofel alustada. No nii, aga Oskar Bergner on palli taga, Viljandi päris palju mehi siin ettepoole nüüd saanud kaitselini selja taga. Siit on võimalus, üks on kirjas ja ütleme ausalt, milline värav Viljandilt. Ja väga hea pall Bergrenilt, lendab täpselt nii, et Karofelt välja tulla ei saa. Ja Kristen Kähr on siis värava autoriks, kui Viljandi tulevik läheb seda kohtumist 8. minutil 1-0 juhtima ja väga korralik värav ikka Viljandilt. Ja et meil on... Aga seda parem alati näha neid õnnestumisi, kui need tekevad igal juhul Viljandil järjekordselt hea võimalus on paremat äärde tekida. Kähk seda palli sinna alla küsib. Kas tuleb kaks? Väga hea võimalus! Viljandi kaks! Paide null ja kõik on alanud muidugi Viljandi jaoks küll suurepäraselt selles kohtumises. Ja Tanel Lang 27. minut. Ja väga hea rünnak, et läbi Riibergi. Riiberg annab selle söödu, mis läheb sinna liini taha ja Allik oli sinna tõusnud. Ja sööd keskele, kus oli see kastis see ruum, Lang oli seal esimesena ja libistab selle palli sisse. Ja vaatame siis olukorda uue. Järva, hästi jätab sinna Ansonile selle palli. Kas siit on 2-1? Ei, posti paneb Ansonaga. Järva sööd muidugi esimeses olukorras oli küll priima. Nüüd on ruumi tekkimas ja võimalik jällegi minna. Hästi avatakse Järvale, kas Järva kohe paremaga tulistab. Peale tulistab ka väga korralik löök nurgast, aga veel parem tõrja Nõmmelt. Veel väga hea löögida. Vainume nurga löök. Äkki siit tuleb? Ei tule, sealt veel ikkagi tuleb. Ja lõpuks on see pall ka väravas ja Andre Järva ikkagi teenitult saab selle kätte, mida ta selles kohtumises on ka oma aktiivsusega senimaani näidanud. Aga Nõmm paistis, et esimeses olukorras võttis vist palli ära. Ja seal oli kohe võimalus löögile ja palli värava ette lahti. Ja Järva oli esimesena jaol, et siit pall on maas. Eikist vastu mängijat ja siis Järva ise vasaku jalaga. Aga nüüd on võimalik vasakuga eksit löödki panna Martin Kasele. Nüüd mängitakse vasaku jalaga päeva ja tõrje võtab siit Nõmm. Ja tõenäoliselt on see nüüd Viljandi oma ka. Ja nüüd on küll kõik. Ja nüüd on kõik. Viljandi tulevik kaks, näete mehed ise ka. On selle tulemuse üle ülimalt õnnelikult. See on ikkagi Viljandile kindlasti suur võit. Nii et Kähri ja Tanel Langi väravatest...